Priya. ডাকছি না বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না? সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuk swk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Chongbarino rwgwi nok nogo pirlaimung khlaijagwi tongmani jorao Tipra Mothani adongrok chopropjakmani tei guli kokjakmani koktwma. Patimung Dupsara amchaibo patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police tei Pekuachara Jangmen Joynagarni candidate Gita Debbarma, MLA Manav Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Phasalo Demsora Kochusorani candidate Bipin Debbarmani manjakmungo Wakhira Parao khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. Aboni yakulo Purbo Krishna Parao khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. O pandani bisingtwi Tipra Motha bodol yakarwi 21 family ni 66 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Demsora Kochusorani candidate Bipin Debbarma. Phasalo 17 Pekuachara Janmenjoy Nagar constituency ni East Jarolbasai amchaio phainai ADC chongbarino rwgwi Dukhiya Kabra Parao khlaijakha hati kuthum panda. O salni pandao manjakha Tipra Mothani candidate Gita Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Phasalo 6 no Mono Soilengta CPIM ni candidate Rahul Das Masli amchaio khlaikha door to door camping. A salo manjakha bodolni tei kubun adongrok. LED hoarding ni rang riyani bagwi Phasalo Aranyak Jewellery tei Indian Skill House raid khlaikha Agartala Municipal Corporation. A rangrokno rwnani bagwi damni chibrwi jora khaui rwkha Agartala Municipal Corporation ni adongrok. Phasalo regular khlaijaknani no khobwi kaisa sanmung tisawi Sepahijala SP ni thani deputation yapharkha 290 SP Jawanni nokni borok. Tabuk koktwma sukrubwi. Chongbarino rwgwi nok nogo pirlaimung khlaijagwi tongmani jorao Tipra Mothani adongrok chopropjakmani tei guli kokjakmani koktwma patimung Dupsara amchaibo. Patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei Pekuajala Janmenjoy Nogorni candidate Gita Debbarma, MLA Manav Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Bwskangni ADC chongbarino twiwi hasteni joto thwngkwrwng bodolni candidate rokno pirlaimung khlai tongo. Abai jorao no Tipra Mothani adongrok chopropjakmani koktwma. Koksilchamungni yaksi BJP ni phaising parimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha. Pekuarjola Janmenjoy Nogorni candidate pirmung khlai tongmani Jorol Base amchaio. Abai jorao BJP ni adongrok Tipra Mothani adongrokno lama kasumani koktwma. A patimungno rwgwino butok khlaijakha tei guli kokjakmani koktwma. Patimungno twi sago dukhu manaini nokni bororok sakha. Chini, ani eko bagina song. Ani bagina ano ang kwrwng tongo, Bapi, Biswajit, ar Tapos. Borok candidate phaikha phungo. Candidate phaima yagulo borok ayang thangkha, thangma yagulo din borok lama kasujai. Chini borok no mankhe borok thumui tongo. Borok koitai simi nok nongkhor? Borok to phungni 8ta somoi nongkhorwi thangkha. Phungni 8ta somoi nongkhor thangkha hwnkhe chwng bono jar jar phaibaikha. Chini oro candidate bai phungo ako malai yaguino thangkha. Thangma yagulo ar pore borok ayang Bodomura digi thangkha hwnkhe borok lama kasui khe chini borok no haikhe Moji direct sabo borok no kasudi hwnwi, Moji lama kasukha. Bongno direct sabo. Bongno direct Moji saka hwnkhe ar pore bongni scooty no borok kasui khiklai rwkha, ar pore chini Bapi no borok ukuluk twi rwkha, Bapi ni yak haikhe kuphur yak bai thangkha. Bapi ni khe bobo khai yak, Bapi ni khe yak baijak. Bapi ni yak. Tai bad baki kumun borok khe. Bebak bujak, Tapos joto bujak, yak bujak, bebak khorang scooty bo bujak, scooty bo nosto wngjak, bebak no tai baksa khari si yogo thai si chini borok. Khari phaikha khe chini yang chwngno khobor phaikha. Tabuk borok je injure wngnai rok tabuk bo jaga borok? Borok tabuk hospital o jotono. Bo sak nai bo? Anandnagar hospital o naijagwi phaikha, tabuk X-ray rok khai tongo. Oh. Emne khe borok ayang tang hain thangba? Borok ang samano. Candidate no kuno ni. Candidate no mane door to door camping? Jephuru phungo door to door camping khaina bagwi phaikha. Phungo hwnkhe chwng jotono o jaga phuru chini candidate bai chini madam bai malaya koni rohorwi rwkha, borok to thangkha hwnkhe chini oroni local chini oroni borok pach jona candidate bai borok door to door camping khaima jaga thangano hwnwi nai borok scooty khunwi thanglaikha. Hwnkhe thangkhe o Nutun Bazar o Podumura bazar a gana o turning o borok burujan kuthumlai borok le kok chawi tonglai hwnkhe khe bulai hwnwi nai candidate no bo kasu hwnwi khwnao Mojit. Hwnkhe er pore khe abo khe BJP ni? BJP ni candidate Mojit. Bo aswk BJP ni candidate se mankha khe bo to buj borok no nang bole. Bo bahai khe bongni leader rok no bo bujuk yaui nai. Bo bahai khe budi yakung, yakung hai khe yasong pari asugwi tongphu, asugwi budi hinwi saphu. Uko Sindhnagar thanani police rok bo tongphu. Budi hinmani abo sabo budi hinwi sa? Obo Mojit budi hinwi sai rikha khe tabuk o jagani Subhas latha kotorma twi nai jephuru Bapi no rwkha khe scooty kwlai thanga, bahan bolok hoi kwlai thanga, bono jephuru bukha khe bini yak wasin tras khe uko phati thangkha khe bongno pach jona no borok hai khe jebabe bukha chini oroni tei kaisa chwrai tongo. Chini mamani bwsla no bini yakung hwnkha omtwi gira, yakung tabuk bo himwi maya. Pach jona, pach jona no borok hai khe attack khai tongo. Chwng to bongno kunu phano soi laiya, borok sob somoi no om hai memang suru khai tongo. Chwng prothom phelek thebo bo khna kana norok, om hai khe chwngno bejal khai khwnangmani. Chwng to phano borok phelek thebo bo chwng kusu hwnya. Para kaisa chwng ek logi tonglai naio. Norokni, norok chajakma jaga norok rwdi, chini chajakma chwng rwano hai khe chwng jotono no chini party ni borok no chwng bujugwi tongo, chini Tipra Motha party ni borok rok no. Borok no jedino Mojit hai khe guruk kha, bini gramo le guruk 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 ya, chini gramo mang phaiyano chuwak nwnglaiyano dol dol, bo candidate wngya bahai khe aswk dol dol khe chuwak nwngano, chuwak nwngwi nai ha hainai ani nok tola o pha phainai borok bwsana swklaiyano, omo khe no iko tini candidate, chini candidate phaima nukha khe, candidate phaima nukha khe borok ah jaga borok bongno kasi bumani pore hwnkha khe chwngno to borok bujai to khobor ri maliya, group o saka khe chwng char pach jono group naikha khe chwng saimankha. Chini borokno bukha po ah jaga tangwi candidate ni ukulugo thangmani borok kasu bu. Hwnkhe chwng haila chwng kisa chomini okhorlaiyani chini o Dupsora chomini o okhormani chwng pach jona se okhoku. Erpor kheno borok kaisa uko Bolero, kaisa van. O jagani uko Rakesh ni bini bwtani van. Borok twinai Ojoyni van. Borok yangtwi twinai emon hakya hakya. Chinma phano gunda rok hakya haya na, wasino gari wala habya bag haikle jai se latha da twina phakya. Erpore oro phakya ke chwngbo pach jona sing ke chwng tam khaimana ba pach jona oi tam wngkha hinwi bo swngmaliya chwng to chwng nasi simi tongkha omo chwng guli fire khai rikha o jaga o duita. Duita chini oro guli bo chwng mankha o jaga o. Borok chwng guli kokma tei kisa ni bagwi se chwng borok se thwithumo. Borok khe nokno naharwi kok na? Chwngno naharwi ekdom bwtha aro se bui tabukha hwnkha khe o jaga o borok chwngno bwthana hinwi phaio. Chwngno bwthana phaiya hwnkha khe guli, guli bahai khe kok. Tam public suru se, public ni yago suru se, borok aswk gunda, borok aswk mojit hai khe bong yago silai ri tongo, bum ri tongo, hwnkhe chini borok rok to kunu jaga phano tak phano khwnaya kho bum rwo, guli rwo hwnwi nai, borok to bebak jaga sa khe guli kogwi tongo, bum ri tongo, ko Jompuio bo nugwi tongo, tak Takarjala bo hwnwi khwnao, chini Tipra Motha bo jaga omtwi gothana khaima tong. Acha, borok khai borok duita gari na? Duita gari borok hai. Koi jona borok rok tong? 30 jona wngano borok. Gari khungnwi o? Gari khungnwi o. 30 jona borok. Acha, nwng khe o jaga o bujaknai rokni tamo kwlai? Ani kaisa kwnwi oko phayung kwlaio, mamani bwsla, kaisa wngkha ba ani darani bwsla. Nokni borok mankha na? Nokni borok. O parani mung tamo? O parani obo Dupsora para. Oh, nokni block khe? Chini block khe oko Khairpur block. Khairpur block. Omo koi nong ward? Obo 3 number ward. Acha, nini mung khe? Ani mung Adri Sangma. Sago dukhu manwirok bai malainani thangmani jorao MLA Manob Debbarma tei candidate Gita Debbarma tamo sakha khnaui naidi lukurok. Chwng o jaga Dupsora o jeta tini ekta ghotona wng thangkha. Chini prarthi je badainai, Podomura bazar, o gana gini je para tongmani Monocharan para, je tongma rogo door to door program khainai hinwi je nongkhorma jorao. Prarthi je BJP ni Mujit Debbarma, bo sao je local oro keno habriya, ang local oro kuno prarthi ma habya hinwi sao. Abo kuno motwi manage khai thangkha. Hwnkhe manage khai motor jar jar khainai hinwi thalaijak chwng nogo nogo program khai tongkha. O jorao chini oroni, chini Dupsonani borok rok, Bapi Debbarma, Biswajit Debbarma, Tapos Debbarma, borok thangkha, chini program o manjana bagwi. O jorao prarthi borok soho je bini loge tongnai rok, lama kasuwi aphuru bike swbai tei butok khai bongno wngkha, bo kuno mote kaham khe dukhu mankha, bo hospitalize wngkha. To aboni bagwino tini bujakmani no chwng naina phaikha. Chini kormi joto bujak tongkhe chwng achuk tongya. Tangwi abono naina ma phaikha chwng phaiwi chini Dupsora o. Oro phaiwi khwna kaham pore borok Dupsora phaiwi silai rok kogwi koyekta round kokha rok hinwi khwnakha. Paran borokno swng naimani. Abono to belai khe chaya. Hwnkhe abo khe, hwnkhe poribesh je tongmani chini hamya wng thanai, chini oshanti dige lama wng thanai, jate shanti poribesh tongbai chwng sob somoi naio. Jotono adhikar tongo, joto khainani. Chini oro jephuru chwng nokhoro chini oro 100-150 borok wngani. Bongno just 12-15 jona wngani. Tophano chwng naio je ja ja adhikar khainani sai tongma jaga. Je lama kasuwi kisa borok kom mankha, oke butok khaikha. Omtwi khe to rajniti wngmaya. Hwnkhe aboino chwng naina phaikha o jaga o, Dupsora o chini khoroksa borok belai khe injury wngkha yago, borok naina phaimani chini logi prarthi bo tongo. Abono joto lukurokno koinai. Tini omo hai walai bulai tangdi, jar jar muchungmani hamjakma khainai. Ar Maharajni thansano hamjakgwino lukurok nai tongo. Abono kisu kenarok hingcha nangjago, mokol kiyorjago. Abono jate wngya twi je mokol kiyor ukurarokno nasikmairokno thansano, o thansani phan baino, lukuni phan baino chwng bono jobab rwui chwng ADC o kwplai wngnai. O je kha nangwino chini prarthino kwbangma khe vote rwui kwplai khainai lukurok abo chwng biswas tai sai mankha. Acha sir, tapsuk. Oro to khoroktham, khoroktham, oro Biswajit, Tapos tai Bapi. Omo hai khe borok injured wngkha, Bapi ni to yak bono ta lobonjak, omo hai khe tongo, hospital o ma thangkha. Hwnkhe abono chwng naina phaimani. Ta borokno bo jaga tong sir? Tabuk to oro tongkha, bo hospital thang phaikha, tabuk nogo phaiya, abono chwng bono naina phaimani. Belai kheno unfortunate tini hinwi mano. Tamoni bagwi hinkhe election khub nojdik bwskango. Aboni bagwi chini time short ni bagwi chwng pura din ani tini schedule khlaijak. Morning 8ta theke 12ta porjonto chini door to door program tongnai, aboni pore lunch wngnai, aboni pore teisa 3ta ni simi haino hai chini chikonsa jonosabha tongo. A schedule mutabek chwng jokhon chini samung khlainani thangwi tongo, aphuru Podumura bazaro chwngno kasuka BJP ni candidate Moji Debbarma. Hinkhe chwng hai phano bini kokno patta rwliya. Bini Tamo sanai osongbidhanik kothabarta. Bo sao je o jaga bo khai local phu, hwnkhe chwng khe outsider, chwng o jaga ang se local tongwi norok oro ta phaidi. Abo tongwi maya, abo to pura osongbidhanik kothabarta bini abo. Hwnkhe bini abono to chwng ang totally ang abono condemn khlaio. Hwnkhe chwng chini riti moto chwng bo jesma nwng tongthung chwng thanglaikha chini door to door chini campaign tongmani ba chwng thanglai tongo, khlailai tongo. Aboni pore yang Dupsarani wngwi chini warriors rok borok bike bai khlai chwngno follow khainani thang tongmani, mane chwng bai baksa borok kwrwngnani door to door campaign o borok bo involve wngnani thang tongmani. Candidate je BJP ni candidate bo niji khuk bai thang saka je borokno budi, bo dagiwi borokno bukha, scooty rok swbai baikha. Hwnkhe khoroksa borok Bapi belai kheno yago injure wngkha, bini yak takheno robonjak. Hwnkhe primary treatment khlai rwui borok tabuk nogono borok Kherengbar hospital thangwi treatment khlaijaknai nangkha. Hwnkhe obo belai kheno unfortunate o incident. Hwnkhe aboni pore teibo jeta gotona wngmani khe hai borok o Dupsaro phaiwi borok guli rok kok hai se. Guli rok tak phano borok tam khane bono jobdo khlai khe guli rok khochaka, abo police ni yago jothariti yapharwi rijak kha. Hwnkhe obo hai je borok dophani bagwi, jatini bagwi tumung bo tini pass wng thangkha hwnkhe, Muji Debbarma jodi tini pass wng kha hwnkhe, bo khoroksa kaisa guruttopurno sorkarni yakha ba sangbidhanik pod bo ongshogrohon khainani thangwi tongo. Othocho bini behavior jodi obo hai wngwi tongkha hwnkhe, chwng bai khe obo hai borokno, obo hai leader no chwng bai khe trust khainai. Ang khe bo se belai khe uana khai se. Bui walai tong hwnkhe thamukdi, being a leader, Tiprasa bai Tiprasa, tam dorkar bo jaga, politics, politics ni jaga, nwng dophano to ma nainai ble. Dophano se nwng nini borokno, nini bahan bwthwini borok, nini elakani borokno se nwng budi hinwi dagi buri mano khe, bo hai dhoroni neta, lukurok tini clear wngkha hai se. Ekdom clear. Bini attitude, bini behavior borok sai mankha. Hwnkhe abo chwng nainani thangya. Tamo hwnkhe obo hai incident ta wngthung, chwng sana thangkha khe o jaga chini kwbangma tini kormi tongo. Kwbangma kormi. Bo hai aggressive tongmano chwng wngkha hwnkhe bini bekereng tukra naituknani no bahut kothin wngkha. Kintu chwng naio peaceful, free and fair o jaga election wngthung. Chwng kuno violence khaina naiya. Chini Maharaja chwngno sao non violence thangwi peaceful, santipurno babe hamjak laimani bisingtwi, thansa tongmani bisingtwi chwng jati ha dophani bagwi samung khlai tongo. O samungno charwna bagwino election contest khlailai tongo. A jaga chwng nijera nijera violence thangya. Aboni bagwino bo tini kwthang tongo hai se. Hai se, bo tongmungno jodi bini hai attitude jodi chini Tipra Motha ni thangkhai, bini bekerengno chwng tini naituk phano manglak khamu. Ei obostha sogwi tongo. Acha, madam. Lukurok nugwi tongo hai se. Lukurok nugwi tongo. Sal kwthang kwthang silai kogwi tongmani tabuk sa porjonto arrest kwrwi. Bo surprise hai se. Tamo government choli tongkha Tripura rajyo o. Sara prithibini borok, sara Bharat borshoni borok, obo nugwi tongo social media ni bisingtwi. Je guli kokjakmani abo to mer wngkha wngkha, mankha guli, guli manwi tabuk sak porjonto additional SP ni yago abo yapharwi rijak o guli. Abo to kuno force ya, proof tongo. Tarpore bo kuno action kwrwi. Obono chini durbhagyo hai se. Omo bo PS bai. Obo Rani Bazar PS ni under o Dupsora. Borok bai da mal ni khe. Ora malai le kok. Malai ko chwng to just chini program pai tabuk phai rok. Je chini kormi rok, chini warriors rok jodi o jaga injure wngkhe chwng nainani chini kortobyo tongo. Chwng to teibo dur dur mane far far thangwi se chwng nai. Bono just nainani phaikha, oboni pore tabuk chwng palta case rwnai, karon chini borok bujago, scooty swbai rwjago. Ha, deso to ain tongmani ekta jinis. Ain longonkari rokno oboisoi upojukto sasti manani uchit. A patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha police. Abo haikheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. देखिए, हमें मॉर्निंग में लोग जमा हुए थे, तो उसके लिए हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिली थी, तो हम लोग एडिक्वेट अमाउंट में सारा फोर्स लेके आए थे और इमीडिएटली हमने यहाँ पे सिचुएशन कंट्रोल में किया। तो अभी सिचुएशन पीसफुल है और पुलिस यहाँ पे भारी मात्रा में मौजूद है। तो हम लोग पीसफुल, ये पूरे एरिया को पीसफुल रखने के लिए हम लोग यहाँ पे फ्लैग मार्च भी करेंगे और सारे पब्लिक से भी अनुरोध है कि वो निडर होके और इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें। इशू तो कुछ सभी नगर में कुछ इशू हुआ था, उस इशू का फॉलोआउट इधर कुछ लोग जमा हुए थे, उससे यहाँ चल रहा था। अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, आफ्टर इन्वेस्टिगेशन Borok hospital o se kwlaijak, borok bahai khe saimanai. Asalni patimungno twiwi Dupchora amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla ADC chongmarini swkang abohai patimungno twiwi achijak tabuk dalbidal swngmung. Takarjalani simi Biplabni kokthum chini khorang. Phasalo Demsara Kochsorani candidate Bipin Debbarmani manjakmungo Wakhira Parao khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. Aboni yakulo Purbo Krishna Parao khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. O pandani bisingtwi Tipra Motha bodol yakarwi 21 family ni 66 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Demsara Kochsorani candidate Bipin Debbarma. BJP zindabad! ADC chongbarini salmari tei bisi kwbang salmari yaphago kwrwikha, aboni bagwino hasteni joto thwngkwrwng bodol candidate rok pirlaimango nongkhorjak. Abo haikheno Demsara Kochsorani candidate Bipin Debbarma pirlaimango nongkhorkha. Abo haikheno phasalo Demsara Kochsorani candidate Bipin Debbarmani manjakmungo Wakhira Para amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini lukurok bai koklam sakha. Ang jodi o kom boyoso aswk 33 bosoro norokno jodi tatal saka hwnkhe, norokno bono ano sanai bele bobishoto o cherai batpar dalal tatal hinwi kok rwi thangwi kok narwk hinwi norok ano kulnai bele. Hwnkhe ang aphuru tei kun jaga thangwi rajnoitik ba kun jaga thangwi tei bwsai je mano election o. Buiano tei bisas de sano. Sale norok sadi. Tabuk norokni bwsa hai khe ano norok wansugwi sadi. Norok jemon nong nogo bwsa bwtwi norok dagio kam khlai rwo ba kuno kisun bagwi sao. Bwsa bwtwi o somoi norok kok mane na de khai khlai ya. Karon tangwi abo babu samani, nokni obhibhabok samani kokno narago. To sei rokom babe no norok ba ang ani ma phan hai khe sanai. Norok ano just ekbar simi sujog ridi. Ekbar sujog riwi na jodi norokni kuno kam khlai maya hwnkha khai norok ano o elaka rogo, o Nepal tila rogo, norok mwtang gram Wakhire para rogo norok ano tei ta jibono ta tisa de hai se. Nong nang tini oro cycle thang oro jubok rogo tongo. Norok no ula ano pore abono proshno khlai di. Jodi ang norok bagwi kuno kichu khlai maya hwnkha khai. Karon tangwi hwnkhe ang bo chini borokni bagwi samung tangna muchungo, chini dophani bagwi samung tangna muchungo. Norok jodi seba sujog rikha hwnkhe, obossoi ang norokni sebok hai khe, norokni mane bwsa hai khe ani je nokni daitto tongmani, ang abo obossoi puran khlainai. Ebong ang okhore okhore ang nokno tini je kok ri kwlangmani, oro media rokbo tongo. Obossoi o kok rokno norok ulo salo romwi manai, ang je nokno kok ri kwlai samani. To oro je chini BA pass ba jara graduate, MA pass, 12 pass, borok bagwi chwng bahai khe o elaka rogo samungni bebosta khaimani, obossoi abo ang chaitoknai. Karon tangwi hwnkhe suru chakri no je chini jibonni somadhan ya, chakrini pasapasi jara chakri maya borok bagwi ma uansugo. Hai de ba porasona khainai simi to bohok tongo, ama hai koi kya bole je borok porasona kwrwi bini bo to bohok tongo. Bini bagwi to ma uansuknai. To jokhon elaka rogo silpo karkhana rok wngnai, ba chwng je chini jibono choli thana moton je income khlai thana moton chwng jodi bebosta khaima kha hwnkhe obossoi chini borok tei biyala tongglak. Bui hai lakh teka hajar hajar beton maya phano kom besi phano to nok nukhung chalokna moton bebosta ma khlainai bole. Aboni bagwi norok uansuk di, karon ang kok kotor sama kok ya. Norok ano ekbar norok test khlai nai di. Norok test khlai nai, jodi norok bagwi ang kuno samung khlai di hwnkhe norok aphuru ano jotono mane ja kutukmani kutukgwi ano kuli rohor. Ang gosina wano. Ang jodi ani guardian rokni bagwi samung tangnani bertho wngkha hwnkhe norok ano agami tamo 2 bosorni pore no norok 28 aboni jawab ri manano. Ang jodi norok bagwi kam khlai hwnkhe to norok 28 BJP no tei vote di wngnai bole na. Hwnkhe norok bagwi mo tak sujog si. BJP ni no norok ekbar test khlainai, 5 bosor to norok Tipra Motha no naikha. Ekbar phano to norok elaka o happailiya bo. Har happaikha? Har happaikha sari? Norokni elaka rogo aswk gari accident wngwi thwi tongo. Lama kwrwi, twi kwrwi, nok kwrwi, school kwrwi, phano phaikha? Phaiya. Tangwi phaiya hwnkhe bo bini o tasingmani je mondol sabhapati sai kwlangmani tas ni bwlai philnani somoi se bini yago kwrwi hwnkhe norokni elaka o phainai norokni somosya khlana bini yago somoi tongo hai de. Aboni yagulono Purba Krishna Parao khlaijakha BJP ni joining program. O pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 21 family ni 66 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Demsora Kochusarani candidate Bipin Debbarma. Onnanno dol yakarwi BJP o join khlainairokno lamsogo. Tini kwtal yapri sanairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Kwtal yapri BJP sanairokno khabai khukbai lamsogo. Oro hwnkhe ang kunu sujog subida manya. Ani para go tabuk Purba Krishna Para hinjago obo. Oro twi himma bo kwrwi, twi bo manya, kunu jabi jakha bo manya, chamung nungmung bo kwrwi, gari gura subida kwrwi. Aboni bagwi ang jekheno ma chanai, ang jekhe ang obono hamjai phaikha. Acha, agini MDC rok bai norok sini sini lai? Sini laio. Bo nongno phai rw na na? Chini oro waisa phano phaiya borok. Agini MDC sabo? Sani saya phano je borok naiya. Agini Birendra. Birendra. Ang Demsora Kochusarani bisingo je 18 number booth, Purbo Krishna Para, ADC village, o jaga o prai 21 poribarni 66 voter tini Tipra Motha yakarwi BJP o jogdan khaikha, ebong ang as a prarthi hisabe borokno ang o elaka o ang lamsogwi naharkha. Chwng jotono kha bai kha thansa khai, kha baksa khai, chwng yagromwi pal khai chini o ADC o phainai 12 tarikh o BJP no vote rwi kwplai khainai, chwng BJP sorkar tubunai, ebong chini Tiprasani je bobiswtno chwng kaham khai save khaijaknai. Aboni bagwi tini Tipra Motha simiya, CPM tei kwrwngwi kwbangma dal bidal party jagai jagai chini je candidate rok yagromwi, bishes khai chini mukhyamantri ebong chini rajya sabhapati rok yagromwi kwbangma jagao dal bidalni borok tini BJP o phai tongo. To abai kainai chini naharmung ba chini lokho kaisano je ADC no bahai khai chwng o corruption haya kono durniti no tei mukto khainai ebong chini Tiprasarokni thinangno bahai khai chwng Modi ji ni netritwe, Manik Saha ji ni netritwe o chwng bahai khainai ADC no kwrak khaimanai ebong ADC no triple engine ni madhyome bahai khai chwng development khaimanai abono chwng naharmung. Demsorani simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Phasalo 17 Pekuajola Janmenjoy Nagar constituency ni East Jarul Basai amchaio phainai ADC chongbarino rwgwi Dukhiya Kabra parao khlaijakha hati kuthum panda. O salni pandao manjakha Tipra Mothani candidate Gita Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. A pandao Tipra Mothani candidate Gita Debbarmano karwibo manjakha MLA Manav Debbarma, ex montri Mebar Kumar Jamatia, TWF West District ni tangphang Naisamari Debbarmano khobwi kubun adongrok. Aboni yagulono a salni pandao kok sakha 17 Pekuajola Janmenjoy Nagar constituency ni candidate Gita Debbarma. Chini manthai sokthai rang 50,000 ya o 25,000 wak tok pun. Aboni slai chini ostito belai kheno kotor. Haino nena? Nwng je jaga ostito kwrwi hinkhai, nini ostito kwrwi hinkhai, o rangno twibo nini chanani jaga kwrwi. Abo se chwng ma bujithai. Tabuk chini bubagra, chini Maharaj, ek side o, ek dik kaisa o, chini manthai sokthai, chini ostito rokha khlainani, chini sanbidhani goto bhabe je somosto manthai tongmani, aborokno dabi sanwi ekdike bachajak. Tei side kaisa o hwnkhe chini manthai sokthaino rwya hwnwi chwngno thoki tongmarok siya. Chwngno chini Kokborok Roman script porjonto rwna naiya. Omo hai khlaiwi Tiprasani vote sanwi bachajak. Chwng oro tongnai, oro je tongnai, joto ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk, norokno sadi ano, chwng sabono vote rwnai. Je chini manthai sokthai ni bagwi andolon khlai tongnai, chini Maharaja no de vote rwnai, naki je chwngno chini manthai sokthai no deprive yakno bonchito khai tongnai, bono de vote rwnai. Sabono rwnai? Sabono rwnai? Chwng oro kuthumani ektano muchungmung ta naharmung. Thansa tongwi, Maharaja logi rwui, chini manthai, chini odhikar, tulongnai chwng oro tongnai. Chwng tai kunu mana bagya. Chwng sak sak chana bagwi chwng thansa wngya. Sudu chini manthai mana bagwi. Kaichukgo sakana chwng choba khai ta maya tongkha. Abo kwbangma borok sao. Biyang thangkha Greater Tipraland. Biyang thangkha permanent solution hinwi sao. Maharaj tabuk jora Greater Tipraland permanent solution bai kok sai tongo. Saina Maharaj ni bagwi kok sai tongo bole, tamo kok sai tongo hai si. Abaino thansa tongkhe keboni khomota kwrwi. Thansa tongkhe o phan tongkha khe kebo riya tongmaya, kebo chwng adai khai manu mano hai si. Aboni proman miya chanai, chakri chanai hinwi chwng andolon khaimani TTAADC ni bagwi, ADC kwthang khe. Asalni pandao manjakha amchaini kwbangkuk tongkosong lukurok. Hasteni joto thwngkwrwng bodolni candidate rok tabuk ADC chongbarini pirlaimungo ongkhorjak. Takarjala ni simi Biplopni kokthum, Chini Khorang. Phasalo 6 nong Mono Soilengta CPIM ni candidate Rahul Das Majli amchaio khlaikha door to door camping. Asalo manjakha bodolni tei kubun adongrok. Asalo 6 nong Mono Soilengta CPIM ni candidate Rahul Das Majli amchaini lukurok bai salaikha koklam. Koklam salaimani yagulo borokni jwngjalni kokno bo khwnakha. Asalo pirlaimungo ongkhorwi lukurokni kaham manmari mankha. ভারতীয় কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী মাছলি অঞ্চল কমিটির উদ্যোগে আজকে মনু চৈলেংটা কেন্দ্রের প্রার্থী কমরেড রাহুল দাসের সমর্থনে আজকে আমরা পুরাতন কলোনি এবং দেবপাড়া, মালাকারপাড়া ভায়া আমরা আজকে এই যে রাহুল দাসের সমর্থনে আমরা প্রচার করেছি। প্রতিটা পাড়ায় মানুষের ভালো সাড়া পেয়েছি। আমরা মানুষকে যতটুকু বলেছি, মানুষ আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছে যে এবার রাহুল দাসকে তারা ভোট দেবে এবং রাহুল দাসকে খুমুলুঙে পাঠাবে, এই কথা আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছে। কিন্তু আমরা দেখেছি এই এলাকার বিজেপি অপশাসন এবং তিপ্রা মথার অপশাসনের যে প্রতিফলন, এই প্রতিফলনটা ঘটেছে। আজকে আমরা এই এলাকার মধ্যে যে সমস্ত সাড়া পেয়েছি, আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস যে মনু চৈলেংটা কেন্দ্রের প্রার্থী কমরেড রাহুল দাস এখান থেকে বেরিয়ে আসতে পারবেন, এই কথাটুকু আমরা বলছি মানুষের কাছে এবং মানুষরাও আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছেন। Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang. LED hoarding ni rang riyani bagwi phasalo Aranyak Jewellery tei Indian Skill House o raid khlaikha Agartala Municipal Corporation. A rang rokno rwnani bagwi damni 14 jora khawi rwkha Agartala Municipal Corporation ni adongrok. Asalo Pura Nigam ni khoroksa adong sakha, Aranyak Jeweller tei Indian Skill House o kainwi baniya khlaimani thaio seal khlai rwjakha. Jora khajak tongmani bisingo rang rwya hinkhe baniya khlaimani thai seal khlaijaknai tei trade license bo cancel khlaijaknai hwnwi aboni logeno LED hoarding khulogwi talangjaknai. দিছে 20 মার্চ 2025-এ। তাহলে মানে আপনার 24, 25, 26 হইছে। 2 বছর হইছে। আপনারা টাকাই দিচ্ছেন না, পেমেন্টই করছেন না। আপনার অপারেশন সিজ করার কথা বলেছি। তারা শুধু শুধু রেজিস্ট করতেছে, এতে ওদের ভালো হইব, আপনাদের ভালো হইব না আমাদের ভালো হইব? কোনটা? এখন আমি on last option কি হইছে? লাস্ট অপশন, আমার কথা শুনেন দাদা, let me please. Last option হইছে এটা আমরা রিমুভ করে নিতাম। আমরা রিমুভ করলে তো কার লস হইব? It is better না যে আপনারা গিয়া যে পেন্ডিং পেমেন্টটা আছে, ওটা দিয়ে একটা পারমিশন নিয়ে নেন। এটাই আমি কইতাছি। তারা যদি আমার রেজিস্ট করে, আরে স্টাফ না, আপনার যে একটু আগে আইসলো, এই মুখায়, তারপর আমার ফোনে ফোন করছে, আমি আইসি, হ্যাঁ। ওনাদেরকে বল, আমার কথাটা শুনুন দাদা, প্লিজ। ওনাদেরকে বল, বেরিয়ে যেতে। আপনারাই লাগান, আপনারা কালকে গিয়ে পেমেন্ট করেন। ঠিক আছে? আমি বলতেছি, ঠিক আছে, আমি যেটা বলতেছি, কারণ মানে, দুজন লাগানোর কোনো সাবজেক্ট আছে। নিশ্চয়ই আছে। আপনাদের ট্রেড লাইসেন্স আছে। আজকে আগরতলা শহরে এই কামান চৌমুহনী চত্বরে দু তিনটে LED board hoarding লাগানো আছে, যেগুলোর কোনো প্রায়র পারমিশন নেই। এটার মধ্যে একটা হচ্ছে আরণ্যক জুয়েলারি এবং Indian silk house. ওনাদেরকে বারবার নোটিশ দেওয়া হয়েছিল এবং ওনাদের এখান থেকে আমরা অ্যারাউন্ড 2,40,000 এখান থেকে এবং আরেকটা থেকে 4.8 ল্যাক্স এর মতো পেন্ডিং এরিয়ার। তো আমরা রিটেন নোটিশ দেওয়ার পরেও ওনারা কোনো কর্ণপাত করেননি। আমরা এসেছিলাম আজকে দোকানটা সিল করে দেওয়ার জন্য এবং সাবসিকুয়েন্টলি ওদের ট্রেড লাইসেন্সও বাতিল করা হয়েছে। বাট ওনারা আমাদেরকে রিকোয়েস্ট করেছেন এবং একটা রিটেন দিচ্ছেন যে আগামী 24 ঘন্টার মধ্যে বকেয়া টাকা ওনারা মিটিয়ে দেবেন। যদি না হয় তাহলে কি অ্যাকশন নেবে? যদি না হয় তাহলে পুর নিগমের আইন অনুযায়ী ব্যবস্থা নেবে। এটার মধ্যে trade licence cancellation সহ এলইডি বোর্ডগুলো খুলে নেওয়া বা ডিমোলিশ করা, এটা থাকবে। শহরে কি আরো এরকম কোনো দোকান রয়েছে? শহরে যতগুলো দোকান রয়েছে আমরা নিয়মিতভাবেই, আপনারা জানেন, আমরা দেখছি এবং আমরা সবাইকে সাবধানও করছি এবং যারা কথা শুনছেন না ওদেরকে সিল করে দিচ্ছি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Phasalo regular khlaijaknani no khobwi kaisa sanmung tisawi Sipaijala SP ni thani deputation yapharkha 290 SP Jawani nokni borok. A salo Sipaijala district ni sebo khlainai 290 high SPU Jawani nokni borok phasalo kaisa sanmung tisawi Sipaijala ni SP no deputation yapharkha, phiyaba office o SP tei additional SP kwrwi wngma bai deputation yapharkha DSP Keshav Hari Jamatia no. কোনো কিছুই পাওয়া যায় না, সে একদম পিছিয়ে পড়া। তার যে সাধারণভাবে পরিবারে যে 2 দিন চলার মতো কোনো খরচই পাইতেছে না। যে এসপিউ যে মারা গেছে, তার পরিবারে কিছুদিন যাবত যে চলবে, তার কোনো কিছুই দিতেছে না তারা। এভাবে একদম অবহেলিত তারা, একদম তাদেরকে যেন সমাজের বাইরে ফালাইয়া দিছে। তাদেরকে কোনো কিছুতেই তারা রাখতেছে না। তারা চাইতেছে যে এসপিউ যেমন একদম তারা বাইরে হইয়া যাইতে পারে, এবং তাদের যেমন এসপিউ আর প্রয়োজনই নাই, কোনো প্রয়োজন নাই এসপিউদের। তারা এমন ভাবে ব্যবহার করতেছে, তাদের কোনো কিছুই দিতেছে না। এই বেতনে কি চলে? তাহলে আজকে আপনারা এসপি, মানে এসপির কাছে যাইবেন? হ্যাঁ, আমরা এসপির কাছে যাব। আমরারে 10 দফা দাবি দিতে হবে। 10 দফা দাবি। যে দাবি করছে, আমরারে 10 দফা দাবি দিতে হবে। আমরা ছেলেমেয়েরা যে চাকরি পাইছে, এই চাকরি দিয়া কোনো নাই না। তুমি, আমি এসপিউর মা ওই আসছি, ছেলে মেয়েদের যে ছেলে নাই নাতিন পড়াইবো, বা আমার ছেলের তো জীবনের কোনো দামই নাই। আজকে যদি অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া মারা যায়, আমার তো একটা ছেলে, আশা কইরা এই চাকরির মধ্যে পাঠাইছি, কিন্তু আমার ছেলে যদি আজকে এই এসপিউ চাকরি ড্রাইভিং কইরা মারা যায়, আমার ছেলের কে দাবি দিবে? আমার নাই নাতিনের কি অবস্থা হবে? আমরা এই দাবি নিয়ে আপনার কাছে দাঁড়াইছি। আমরা সিপাহীজলা এই এসপিও অফিসও যাইয়া আমরা ডেপুটেশন জানামু। আমরা যেমন এই 10 দফা দাবি পূর্ণ করে, এই বলে আমরা এই আবেদন আপনার কাছে, সবার কাছে চাইতে আছি, বা আমরা পুলিশ তরফের বা এসপিও সাহেবের কাছে, আমরা রাজ্য সরকারের কাছে। রাজ্য সরকারের কাছে, কেন্দ্রীয় সরকার, আমরা সবার কাছে এই দাবি জানাইছি। আমরা এই দাবি যেমন পূর্ণ করে। আমার তো একটা ছেলে আজকে যদি মারা যায়, আমার ছেলের তো 2 পয়সা দাম নাই। আর এই যে কম বয়সে বউয়েরা, তারা কি করে চলবে? এই যে এখন যে পড়াশোনা করতে কত টাকা পয়সা লাগে, একটা প্রাইভেট মাস্টারের টাকা তো দেয় না, 12,000, 11,000 টাকা। কি একটা মহিলা বাসার কাজ করলেও তো 12,000 টাকা বেতন পায়। এই আমাদের দাবি। আমরা বঞ্চিত হইতে আছি, যার কারণে আজকে আমরা এই 10 দফা দাবি নিয়ে আমরা ফ্যামিলির পক্ষ থেকে Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora tei bo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রাণ এজি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ এজি, প্রাণ এজি, প্রাণ AG. Pran Lychee Drink. Refresh your feeling. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chongbarino rwgwi nok nogo pirlaimung khlaijagwi tongmani jorao Tipra Mothani adongrok chopropjakmani tei guli kokjakmani koktwma. Patimung Dupsora amchaibo patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha police tei Pekuachara Chairman Joynagarni candidate Gita Debbarma, MLA Manav Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Phasalo Demsora Kochusorani candidate Bipin Debbarmani manjakmungo Wakhira Parao khlaijakha kaisa nokhla kuchung panda. Aboni yakulo Purbo Krishna Parao khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. O pandani bisingtwi Tipra Motha bodol yakarwi 21 family ni 66 voters wngkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Demsora Kochusorani candidate Bipin Debbarma. Phasalo 17 Pekuachara Janmenjoy Nagar constituency ni East Jarul Basai amchaio phainai ADC chongbarino rwgwi Dukhiya Kabra Parao khlaijakha hati kuchung panda. O salni pandao manjakha Tipra Mothani candidate Gita Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Phasalo 6 no Mono Soilengta CPIM ni candidate Rahul Das Masli amchaio khlaikha door to door camping. A salo manjakha bodolni tei kubun adongrok. LED hoarding ni rang riyani bagwi phasalo Aranyak Jewellery tei Indian Steel House raid khlaikha Agartala Municipal Corporation. A rang rokno rwnani bagwi damni 14 jora khawi rwkha Agartala Municipal Corporation ni adongrok. Phasalo regular khlaijaknani no khobwi kaichi sanmung tisawi Sipaijala SP ni thani deputation yapharkha 290 SP Jawani nokni borok. Tabuk koktwma sukrubwi. Choitro talni Shukla Pokho o Basanti mwtai barokjago Rajakhor Agulini Durga Bario. Mahanobomini salo Durga Bario thangwi mwtai barokha MP Rajib Bhattacharjee. Bisi brumni hai kheno taklai bisio bo Rajakhor Agulini Durga Bario Basanti mwtai khlaijakha. Phasal wngkha Mahanobomini sal. A salo joto lukurokni nok nukhung hamkraini bagwi mwtai rwlaikha. আমরা সবাই জানি যে আমাদের দেবী দুর্গার যে পূজা, অর্থাৎ এই ত্রিপুরা রাজ্যে বাসন্তী নামে দেবী দুর্গার আরাধনা করা হয়। প্রভু রামচন্দ্র লঙ্কা বিজয়ের আগে মায়ের এই শক্তির আরাধনা উনি করেছিলেন। আর এটাকেই দেবী দুর্গার আমরা এই বাসন্তী রূপে আমরা সেখানে মাকে পূজা করে থাকি। এই চৈত্র মাসে এই পূজা সংঘটিত হয়। আজকে আমাদের নবমী। এই রামনবমী উপলক্ষে আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে আমি আন্তরিকভাবে অভিনন্দন জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। তার পাশাপাশি আমাদের এই যে মায়ের কাছে প্রার্থনা করি, আমরা যাতে আমাদের যে সংকল্প, যে আমাদের এই ভারতবর্ষ, আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে যে বিকশিত ভারতের কথা বলা হচ্ছে এবং আমাদের রাজ্যকে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমরা সবাই জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে সবাই মিলিতভাবে যাতে আমরা এই ত্রিপুরাকে সমৃদ্ধশালী করতে পারি এবং বিকশিত সংকল্প যাত্রায় আমরা যাতে এগিয়ে যেতে পারি, মায়ের কাছে সেটা প্রার্থনা করি। এবং আশা করি দেবী দুর্গা আমাদের এই মাতৃশক্তি, আমরা যেটা জানি আমাদের সমাজে সেই আদি অনন্ত থেকে আমাদের দেবী শক্তির আরাধনা করে আসছি আমরা, অর্থাৎ মাতৃরূপেণু সংস্থিতা। আমাদের সমাজে মাকে, অর্থাৎ মহিলাদেরকে আমাদের সর্বোচ্চ শিখরে রাখা হয়েছে। তো কাজেই সেই কারণে আমাদের এই সমাজ ব্যবস্থাতেও আমরা মাতৃশক্তিকে যতক্ষণ আমরা জাগরণ করতে পারবো, তবেই দেশের যে উন্নতি, রেভুলেশন, সেটা সম্ভব হবে। তো আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে এই রামনবমী উপলক্ষে অনেক অনেক শুভেচ্ছা, অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Soito Bonikni bagwi Children Park o swnamjagwi tongmani stall. Phasala a thaino berai naikha AMC ni mayor eba MLA Deepak Majumdar. A salo AMC ni mayor eba MLA Deepak Majumdar no karwi bo manjakha Deputy Commissioner, AMC Central Zone Chairman Ratna Dutta no karwi bo kubun adongrok. চৈত্র মেলা একটা বহু বছরের একটা পরম্পরা, ঐতিহ্য আমাদের আগরতলা শহরে, বিশেষ করে ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীরা গভীর আগ্রহ এবং প্রত্যাশা নিয়ে থাকেন বছরে একটা দিন, এই কয়টা দিন ব্যবসা করার জন্য। তো মূলত আগে চৈত্র মেলা সাধারণত শকুন্তলা রোড, আগরতলা শহরে বিভিন্ন রাস্তায় এটা অনুষ্ঠিত হচ্ছে। তো আমরা এটা লক্ষ্য করলাম আগরতলা পৌর নিগম থেকে যে রাস্তা আমরা যানজট মুক্ত করার জন্য কাজ ধরেছি, নিকাশি ব্যবস্থার জন্য ড্রেনের কাজ চলছে এবং যাতে স্বাভাবিকভাবে মানুষ এই রাস্তা ব্যবহার করতে পারে এবং দুর্ঘটনা থেকে বাঁচতে পারে মানুষ এবং যানজট যাতে না হয়, যানজট মুক্ত করার জন্য শহর রাস্তাগুলি পরিষ্কার রাখার সিদ্ধান্ত আমরা নিয়েছি। সেই মোতাবেক আমরা এবার সিদ্ধান্ত নিয়েছে পৌর নিগম যে শহরে কোনো রাস্তায় চৈত্র মেলা করা যাবে না। সেই কারণে আমরা চিলড্রেন্স পার্কে, যেখানে প্রায় সময় বিভিন্ন মেলা অনুষ্ঠিত হয়, সেই জায়গাটাকে আমরা ঠিক করেছি যে এই বছর 2026 চৈত্র মেলা আগামী 1 তারিখ থেকে 14 তারিখ অবধি এই চিলড্রেন্স পার্কে হবে। এবং আমরা এটাও লক্ষ্য করেছি, যারা ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীরা বা যারা ব্যবসা করেন রাস্তায় বসে, তাদেরকে চৈত্র মেলায় যারা অংশগ্রহণ করেন, তাদের খুব কষ্ট করতে হয় গরমে, রৌদ্রতে, বৃষ্টিতে, এবং তাদের কোনো ছাউনি থাকে না, খুবই কষ্ট হয়। তো আমরাও পৌর নিগম পক্ষ থেকে বা আমাদের ওয়ার্ডের যিনি কর্পোরেটর, এই ওয়ার্ডের যিনি চেয়ারম্যান, উনিও প্রায় সময় আমরা জল, খাবার টাবার দেই, কিন্তু আলটিমেটলি এটা খুবই কষ্ট হয় ওদের। সেটা চিন্তা করে আমাদের কর্পোরেশন চিন্তা করেছে, না, তাদেরকে একটু ব্যবস্থাপনা ভালো করতে, উপরে টিন দেওয়া, আচ্ছাদন দেওয়া, আলাদা আলাদা ঘর করে দেওয়া, আলোর ব্যবস্থা করা, জলের ব্যবস্থা করা, এগুলি আমাদের পৌর নিগম থেকে এবার করা হবে ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীদের জন্য, যাতে তারা সুন্দরভাবে ভালো ব্যবসা করতে এবং বিশেষ করে যারা ক্রেতারা আসেন, তারা স্বাচ্ছন্দ্যে যাতে এই চৈত্র মেলায় অংশগ্রহণ করতে পারেন, কেনাকাটি করতে পারেন, সেদিকে লক্ষ্য রেখে সার্বিক সমস্ত ব্যবস্থাপনা নতুনভাবে করা হচ্ছে। এবং আমি বলবো যে এই রাজ্যে এটা একটা ইতিহাস, আগরতলা পৌর নিগম ক্ষুদ্র, যারা একদম অত্যন্ত দরিদ্র ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীদের কথা চিন্তা করে আমাদের পৌর নিগমের পক্ষ থেকে স্ব উদ্যোগে এই ব্যবস্থা করা হচ্ছে। নিজস্বভাবে ঘর তৈরি করে দেওয়া হচ্ছে, আলোর ব্যবস্থা করা হচ্ছে, জলের ব্যবস্থা করা হবে এবং এখানে প্রয়োজনীয় অ্যাম্বুলেন্স এবং ফায়ার ব্রিগেডের ব্যবস্থা থাকবে, যাতে কোনো রকম যদি দুর্ঘটনা ঘটে, যাতে সঙ্গে সঙ্গে ব্যবস্থা গ্রহণ করতে পারে, সেদিকে ব্যবস্থা নেওয়া হবে। সবকিছুই তো বিনা পয়সায় করা হচ্ছে। বিনা পয়সায়। আমরাই একমাত্র পৌর নিগম যে বিনা পয়সায়। আমরা 2021 সালে যখন আমরা দায়িত্ব নিই, তারপর থেকে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে কোথাও কোনো ফিস লাগবে না, ব্যবসায়ীরা যাতে ফ্রি ব্যবসা করতে, সেই ব্যবস্থায় আমাদের আধিকারিকরা ব্যবস্থা করছেন। এবার যে ঘর টর বানিয়ে দিলেন, এটা তো বিনা পয়সায়? বিনা পয়সায়, একদম সম্পূর্ণ, বললাম তো। বৈদ্যুতিক ব্যবস্থা বিনা পয়সায় করা হবে। বিনা পয়সা দেওয়া হচ্ছে, জলের ব্যবস্থা করা হবে, সমস্ত ব্যবস্থা, স্যানিটেশনের ব্যবস্থা থাকবে। স্বাভাবিকভাবে বলবো যে এটা নতুন উদ্যোগ গ্রহণ করা হচ্ছে, তো সবার সহযোগিতা চাই। তো ব্যবসায়ীরা খুব আগ্রহ থাকেন। তো আমরা লক্ষ্য করেছি, আমরা যখন ফর্ম দেওয়ার কথা ঘোষণা করেছিলাম, প্রচুর সংখ্যক উৎসাহী ব্যবসায়ী লাইন ধরেছিলেন, সবাইকে আমরা দিতে পারিনি, আমরা দুঃখিত এই কারণে। তা গতবার আমরা 300, 350 ব্যবস্থা করেছিলাম, কিন্তু খুব রাস্তার ধারে ব্যবসা করতে খুবই পরিশ্রম, কষ্ট হতো ওদের। তো তো এটা আমরা চিন্তা করে এবার 500 উপরে আমরা ফর্ম বিলি করেছি, ব্যবসাকে সুযোগ করে দেওয়ার চেষ্টা করছি। আমরা চেষ্টা করছি আরো বেশি দেওয়া যায় কিনা, সেদিকে লক্ষ্য রেখে আমরা আজকে এটা পরিদর্শনে এসেছি। কাজের অগ্রগতি দেখছি যে যত সংখ্যক বেশি সংখ্যক গরিব মানুষকে দেওয়া যায়, তারা যেহেতু আগ্রহ থাকেন এবং তাদের একটা ইচ্ছা থাকে যে এই বছরে এই কয়টা দিন ব্যবসা করে তাদের সংসারে কিছুটা আর্থিকভাবে অত তারা সুযোগ বা সুবিধা পাওয়ার জন্য, সেক্ষেত্রে আমরা এই সুযোগটা গ্রহণ করার জন্য ব্যবস্থাপনা সুন্দরভাবে করছি। তো আমাদের সেন্ট্রাল জোনের যিনি চেয়ারম্যান, এই ওয়ার্ডের যিনি কর্পোরেটর, উনি আছেন, আমাদের অ্যাডিশনাল কমিশনার আছেন, আমাদের assistant mission commissioner আছেন, আমাদের এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার আছেন, আধিকারিকরা আছেন। তো সার্বিকভাবে আজকে দেখার পর আমার খুব ভালো লেগেছে যে কাজটা অনেকটা এগিয়ে যাচ্ছে। আগামী খুব সম্ভবত 1 তারিখ থেকে শুরু হবে এটা। তো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা অনুরোধ করব, যদি নির্বাচনে কোনো বিধিনিষেধ না থাকে, তবে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর হাত ধরে উদ্বোধন করার চেষ্টা করব, কারণ এটা একটা নতুন ব্যবস্থাপনা এই শহরের, শহরবাসী যারা ব্যবসায়ীদের জন্য কিন্তু একটা ভালো ব্যবস্থাপনা। শকুন্তলা রোড কি আর করে চৈত্র মেলা বসছে না? শকুন্তলা শুধু চৈত্র মেলা না, কোনো অসাধু বেআইনি আর কোনো লোক রাস্তা দখল করে ব্যবসা করতে পারবে না। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Rajakhor Aguli Muktadhar Auditorium o All Tripura School Computer Teachers Association ni Biennial Conference panda khlaijakha. O conference ni bisingtwi no organization ni kwtal state committee khajakha. A salo kwtal achuk phangjwk wngwi chongkhorjakha Durga Vardhan, Tangphang Subhankar Roy tei Subhasis Bhattacharjee. Abo hai kheno organization ni khorok 14 kwtal state committee khajakha. আমরা all Tripura school computer শিক্ষক সংঘ, বিএমএস এর তত্ত্বাবধানে এবং ত্রিপুরা ঠেকা মজদুর সংঘের আন্ডারে আমরা আছি। আমাদের আজকে এই সাংবাদিক সম্মেলনটা মূলত গতকালকে 26শে মার্চ 2026 ইংরেজি মুক্তধারা অডিটোরিয়ামে আমাদের দ্বিবার্ষিক সম্মেলনের মাধ্যমে আমাদের রাজ্য কমিটি নতুনভাবে গঠিত হয়েছে। এই নতুন কমিটিতে আমাদের এখানে উপস্থিত আছেন শ্রীমতী দুর্গা বর্ধন মহাশয়া, যিনি সভানেত্রী হিসেবে নতুনভাবে নিযুক্তি হয়েছেন। আমি নিজে শুভঙ্কর রায় জেনারেল সেক্রেটারি হিসেবে নিযুক্তি হয়েছি এবং কোষাধ্যক্ষ হিসেবে শুভাশিস ভট্টাচার্য, শুভাশিস ভট্টাচার্য উনি নিযুক্তি হয়েছেন। এছাড়াও আমরা আরো 11 জন, মানে টোটাল 14 জন নিয়ে আমরা নতুন কমিটি গঠন করেছি আমরা। এবং এই কমিটির লিস্ট আমরা ত্রিপুরা প্রদেশ হয়ে দিল্লিতে কালকেই চলে গেছে। তো প্রথমে আমরা এই নতুন কমিটির পক্ষ থেকে আপনাদের আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি, কারণ আমরা বিগত দিনেও আমরা সাংবাদিক সম্মেলন করেছিলাম আপনাদের সামনে, আজকেও আবার উপস্থিত হয়েছি। প্রথমেই জানাচ্ছি আপনাদের ধন্যবাদ বলেছি। এবং আজকে যে সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি মূলত এই কারণে যে আমরা কম্পিউটার শিক্ষার উন্নয়নে রাজ্যে আগে থেকে কাজ করছি, কিন্তু আজকে আমরা নতুনভাবে একটা কমিটি যখন নিযুক্তি হয়েছে, এই কমিটির মাধ্যমে নতুনভাবে আমরা ঝাঁপিয়ে পড়ব। কারণ আমাদের লক্ষ্য হলো, দেখুন, আমরা বিগত দিনে আপনারাও সাথে ছিলেন, আমরা কি লক্ষ্যে কাজ করেছি আপনাদের জানা আছে, এই ব্যাপারে আমরা যাচ্ছি না। আমাদের লক্ষ্যটা হলো যে ছাত্রছাত্রীদের উন্নয়ন এবং যারা প্রশিক্ষণ আছে তারা যাতে ন্যূনতম মজুরি, সামাজিক নিরাপত্তা, চাকরির সুনিশ্চয়তা পেয়ে যাতে এই কাজটা করতে পারে। আর সবচেয়ে বড় কথা হলো, দেখুন, আমার আপনার সবার ট্যাক্সের টাকা গভর্নমেন্টের টাকা। গভর্নমেন্ট যখন একটা উন্নয়নমূলক কাজটা শুরু করে, তখন এই ট্যাক্সের টাকাটা গভর্নমেন্টের ফান্ড দিয়ে শুরু করে। এই ট্যাক্সের টাকার যে কাজটা হয়, এই উন্নয়ন কাজটা যাতে সঠিকভাবে হয়। এই উন্নয়ন কাজটা যদি সঠিকভাবে না হয়, তাহলে আমি আপনার যে ট্যাক্সের টাকাটা দিচ্ছি গভর্নমেন্ট ফান্ডে, এই টাকাটাই কিন্তু অনর্থকভাবে যাচ্ছে। কিন্তু এই কম্পিউটার শিক্ষায় আমাদের যে রাজ্যের বর্তমান জনদরদী সরকার, উন্নয়নমূলক সরকার যে উন্নয়ন করার জন্য কম্পিউটার শিক্ষাটা চালু করেছেন, কিন্তু বর্তমানে দেখা যাচ্ছে এই কম্পিউটার শিক্ষাটা স্রেফ কাগজে পত্রে ওকে আছে, প্র্যাকটিক্যালি ভিজিট করলে দেখা যাবে সেটা কিছুই নেই, আছে শুধু মাঝখানে থার্ড পার্টির লাভ। তো আমাদের বক্তব্য এটাই যে থার্ড পার্টির লাভ দিয়ে এই কম্পিউটার শিক্ষা কিভাবে উন্নয়ন সম্ভব? আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ের কাছে, যিনি এই রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রীও বটে, উনার কাছে আমরা আবেদন রাখছি, বিগত দিনেও আবেদন রাখছিলাম, আজকেও নতুন কমিটির মাধ্যমে আমরা আবেদন রাখছি যে মহোদয়, আমাদের এই ব্যাপারটা আপনি জানেন কিনা জানি না সরজমিনে, কিন্তু যদি না জানেন, আমরা আপনাদের কাছে, আপনার সঙ্গে 2 মিনিটের জন্য সাক্ষাৎ চাই। আমরা গতকালকে মুখ্যমন্ত্রীর অফিসে গিয়ে আমরা স্মারকলিপি জমা দিয়ে এসেছি। উনি এখন রাজ্যের বাইরে আছেন, আসলে পরে অফিসে আমাদের কাগজ দেওয়া আছে, মানে ওনার সঙ্গে সাক্ষাৎ করার। যদি অফিস থেকে বলেন 2 মিনিটের জন্য, আমরা দাবি নিয়ে যাব না, আমরা স্রেফ এই কম্পিউটার শিক্ষাটা কি এইভাবে চলছে এবং এই কম্পিউটার শিক্ষাটা কি হওয়া উচিত সেটাই আপনাকে বলে আসবো। এখন এরপর আপনি চিন্তা করবেন শিক্ষাটাকে কিভাবে চালাবেন, কারণ আমরা তো কিছু করতে পারবো না, কারণ আপনি এই রাজ্যে মহামান্য, আপনার উপরে আমাদের ভরসা আছে, কারণ এই রাজ্যের উন্নয়ন আপনার হাত ধরে হচ্ছে এবং উন্নয়নে আমরা সামিল হতে চাই, উন্নয়নে সামিল হচ্ছিও এবং পূর্ণ সহযোগিতা আমাদের আছে। তো এই ব্যাপারেই আমরা এ করছি। আর আরেকটা জিনিস হলো, 31 মার্চ কম্পিউটার শিক্ষাটা যখন চালু হয়, চারটি ধাপে স্কুলে রিক্রুট হয়েছিল। চারটি ধাপের মধ্যে প্রথম ধাপ G65 31 মার্চ আমাদের কার্যকালের মেয়াদ শেষ হচ্ছে। তো আমরা চাই না যে 365 স্কুল কম্পিউটার শিক্ষা ছাড়া চলুক এবং 365 স্কুলে যারা প্রশিক্ষক আছে তারা নতুনভাবে ত্রিপুরা রাজ্যে বেকার হয়ে যাক। তো এই ব্যাপারটা আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টিগোচরে নিয়েছি স্মারকলিপিতে এবং আশা করছি যে এই প্রজেক্ট শেষে, যেমন আসাম রাজ্যে 2025 অক্টোবরে 1389 জনকে গভর্নমেন্ট বিভিন্ন সুবিধা দিয়ে সরকারি তত্ত্বাবধান নিয়েছে এবং আশা করছি যে প্রজেক্ট শেষে এই রাজ্যের সরকারও উন্নয়নমূলক সরকার, যে দিল্লিতেও উন্নয়নমূলক সরকার, এখানেও উন্নয়ন একই সরকার, এটাও ওনারা আশা করছি একটা না একটা কিছু করবেন। আর তদুপরি আমরা আশা করব যে থার্ড পার্টি নয়, আপনারা যে টাকাটা দিল্লি থেকে আসছে এই টাকাটা সরাসরি ব্যয় করুন কম্পিউটার শিক্ষায়, থার্ড পার্টি আমরা চাই না। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Phasalo All Tripura ASHA Facilitators tei ASHA Workers Association ni luajijakma bai Rajakhor Agulini Rabindra Sharta Barshiki Bhavan-o khlaijakha lukuthum panda. O salni pandao manjakha Biplab Karno khobwi kubun adongrok. A salni pandao kok sanani thangwi Biplab Kar saka, watwi satungni jorao phano ASHA worker rok samung khlaio hwnwi. Abo hai hwnwino a salo teibo dal bidal nangkukmani kok sakha. Bharat माता की! वंदे! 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 রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে, বিভিন্ন জায়গায় নানাভাবে বিভ্রান্ত ছড়িয়েছে। আশা কর্মীদেরকে নিয়ে, আশা ফেসিলিটেটরদেরকে নিয়ে নানা গুঞ্জন শুনতে পেয়েছি বিভিন্ন জায়গা থেকে। কিন্তু আসলে আমাদের দুর্ভাগ্য যে আমাদেরকে এখনো মানুষ চিনতে ভুল করে, তাতে আমাদের কোনো আসা যায় না। কারণ আমরা বিশ্বাস করি কাজে, আমরা বিশ্বাস করি রাষ্ট্রবাদী বিচারধারায়, আমরা বিশ্বাস করি রাষ্ট্র নির্মাণে। যখন প্রোগ্রামটা করছি, এই প্রোগ্রাম যখন সকাল থেকে সাজানো গোছানো হয়েছে, এই ফ্লেক্সের উপরে যে গেরুয়া রংটি, সেই রংটি দেখে অনেকে বোঝার প্রয়োজনীয়তা ছিল যে যারা প্রোগ্রাম করবে তারা রাষ্ট্রবাদী বিচারধারা নিয়ে তারা প্রোগ্রাম করবে। কিন্তু খোয়াই একটি বিধানসভা কেন্দ্রে এবং আগরতলা একটি বিধানসভা কেন্দ্রে তার ওয়ার্ড অফিসে ওয়ার্ড সেক্রেটারি দিয়ে আশাদেরকে এই প্রোগ্রামে আসার জন্য না করা হয়েছে। আমি খুশি হয়েছি, যারা না করেছেন, যারা আশাদেরকে আসতে দেননি, সেই সকল তাদেরকে বলবো, আগামী দিন সেই আশাদের দায়িত্ব আপনারা নিয়েছেন। আমি অনেকটা শান্তি পেয়েছি, রিলিফ পেয়েছি। আমরা বিশ্বাস করি রাষ্ট্রবাদী বিচারধারায়। মনে রাখবেন, রাষ্ট্র নির্মাণ হয় যখন রাষ্ট্রের মানুষ ভালো থাকে। যখন রাষ্ট্রের মানুষ ভালো থাকবে, সেটাকে বলা হয় রাষ্ট্র নির্মাণ। আমরা বিশ্বাস করি এই রাজ্যের আশা ফেসিলিটেটরস এবং আশারা যেভাবে সমাজের শেষ অন্তিম ব্যক্তির কাছে যে স্বাস্থ্য পরিষেবা নিয়ে যায়, আজকে স্বাস্থ্য সেবাকে ধরে রাখার ক্ষেত্রে এই ফিল্ড থেকে কাজ তুলে আনার দায়িত্ব আশা এবং আশা ফেসিলিটেটরস, এবং তারা রোদ বৃষ্টি অতিক্রম করে তারা এই স্বাস্থ্য দপ্তরকে আজকে টিকিয়ে রেখেছে। আজকে সেই সকল আশা দিদিদের, তাদের চাওয়া পাওয়া চাওয়া যদি পাপ হয়, সেটা যদি ভুল হয়, তাহলে আমরা ভুল করতে 100 বার প্রস্তুত। কারণ আমরা যারা রাষ্ট্রবাদী বিচারধারা নিয়ে কাজ করি, আমরা বিশ্বাস করি শ্রমিকের কোনো রং হয় না, শ্রমিকের কোনো কালার হয় না, শ্রমিকের কোনো জাত হয় না। শ্রমিক পিছিয়ে পড়া শ্রমিক, যারা অর্থের প্রয়োজন। আজকে এখানে যারা মাতৃশক্তিরা আছেন, আজকে যদি অর্থের অভাব না থাকতো, আজকে যদি আপনাদের পরিবারের সবলতা থাকতো, তাহলে কি আপনারা আশার কাজ করতেন? আপনারা আপনাদের স্বামীকে সাহায্য করার ক্ষেত্রে, পরিবার বাঁচাবার তাগিদে আপনারা এই আশার কাজটা করবেন। কারণ আপনারা যখন আশায় নিয়োগ হয়েছেন, তখন আপনাদের লেখাই ছিল যে আপনাদের কোনো ডিমান্ড থাকবে না, আপনারা সমাজের জন্য কাজ করবেন, তাই তার বিনিময়ে আপনাদেরকে অনারিয়াম দেওয়া হবে এবং কাজের প্রতি আপনাদেরকে ইনসেন্টিভ দেওয়া হবে। তার মানে তো এটা হতে পারে না, 2150 টাকা, বর্তমান যুগে 2150 টাকা দিয়ে অনারিয়াম পেয়ে আমার যে দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি, সে অনুসারে আমার আশা দিদিরা সংসার পরিচালনা করবে, সেটা সম্ভব না। সেই জায়গাটায় মানবিক দিক থেকে টেনে আনার জন্যই আমরা এই অনুষ্ঠানটা আজকে কর্মসূচিটা করেছি। কারণ কোনো টাউন হলে জায়গা হবে না রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আসা আশা ফেসিলিটেটরদেরকে নিয়ে প্রোগ্রাম করতে। আর আমাদেরকে নিয়ে বলছে আমরা নাকি রাজভবন অভিযান করব, আমরা নাকি রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর বাড়ি ঘেরাও করব। আরে আমরা কারা, আমাদের পেছনে ব্যাকগ্রাউন্ড কি, সেটা আগে জানতে হবে। যারা এই খুব মানে মানুষের কাছে যারা এই বদনামগুলো ছড়াচ্ছে, রাজ্যের অন্যান্য সংগঠনরা আছে, তারা কোথায় ছিল 6 বছর? এই আশা দিদিদের খবর নেই নিয়েছে? আজকে 6 বছর ধরে মজদুর মনিটরিং সেল এই আশাদির সেবায় নিয়োজিত আছে। 2017 সালে এই রাজ্যে আশারা নিয়োগ হয়েছে, তখন এই রাজ্যে বামফ্রন্ট সরকার পরিচালিত ছিল। প্রথম 3 বছর, 4 বছর, 5 বছর ওনারা কোনো টাকা পায়নি, টাকা ছাড়া ওনারা কাজ করেছে। পরবর্তী সময়ে 100 টাকা, 100 টাকা করতে করতে 2018 সাল পর্যন্ত ওনারা পেতেন 500 টাকা। এই 2018-র পর রাষ্ট্রবাদী সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর প্রথমে আশাদেরকে 1500 টাকা করা হয়েছে এবং 2023 বিধানসভা নির্বাচনের আগে যখন রাজ্য সরকার ঘোষণা দিয়েছিল যে ওনারা রাষ্ট্রবাদী সরকার যদি দ্বিতীয়বার ক্ষমতায় প্রতিষ্ঠিত হয়, তাহলে ডিসেম্বর 22-এ, অর্থাৎ 2022 সালের ডিসেম্বর থেকে আপনাদেরকে 1000 টাকা বৃদ্ধি করা হবে। সেই মোতাবেক যখন রাষ্ট্রবাদী সরকার দ্বিতীয়বার ক্ষমতায় আসে, আপনাদেরকে 1000 টাকা বৃদ্ধি করা হয়েছে। বর্তমান আপনারা অনারিয়াম পান আপনারা 2150 টাকা, কিন্তু বর্তমান এই দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি অনুসারে এবং আপনাদের পরিবার পরিচালনা করতে আপনাদের কষ্ট হয় 2150 টাকা। আমাদের পার্শ্ববর্তী রাজ্য আসাম, সেখানে রাষ্ট্রবাদী সরকার, ডাবল ইঞ্জিনের সরকার, আমাদের রাজ্য ডাবল ইঞ্জিনের সরকার। 2025 সালে এই আশা দিদিদের 3000 টাকা ছিল তাদের অনারিয়াম, তাদেরকে 4000 টাকা করা হয়েছে। আমরা এখান থেকে রাজ্য সরকারের কাছে বিনম্রভাবে আবেদন রাখবো, মানবিক দিক দিয়ে তাকিয়ে যে আমাদের রাজ্যের আশা এবং আশা ফেসিলিটেটরদের তাদের ন্যূনতম তাদের অনারিয়াম যেন 5000 টাকা করা হয়, সেই দাবি আমরা আমাদের দাবি সনদে রেখেছি। সেটা আপনারা বিবেচনা করবেন। আপনারা যদি মনে করেন যে এই রাজ্যের আশা এবং আশা ফেসিলিটেটররা এই রাষ্ট্রবাদী সরকারের হয়ে এবং সরকারের প্রত্যেকটা স্বাস্থ্য দপ্তরের প্রত্যেকটা কাজ ওনারা সাকসেস করে তুলছে, যদি মনে করেন এই রাষ্ট্রবাদী সরকারের ক্ষেত্রে তাদের ভূমিকা আছে, তাদের এই সরকারকে ভালো সুনামের ক্ষেত্রে ভূমিকা আছে, আমার দৃঢ় বিশ্বাস আপনারা সেই দাবিটা ওনাদের পূরণ করবেন। Chini beton mase mase ma rinai, chini bokaya je rang rinai tongmani, o rang no ma rinai. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi chini khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি।